Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Vice in Action. Update sa mga proyekto kag programa sa inyong mga opisyales sa probinsya. Vice in Action. Programa nga nagatuyo sa pagpasanyog sa serbisyo nga ginahimo sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno. Vice in Action. Magatalakay man sa mga isyu kag problema nga ginapadangad sang publiko. Vice in Action. Magadala man sang importante kag mapuslanon nga mga impormasyon kag kalingawan. Vice in Action. Upod sa inyong alagad, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Mayong aga sa inyo nga tanan. Halin naman sa San Carlos, pakadto sa Inubaan, sa madabutan sang aton programa diri sa Aksyon Radio. Ang inyo inialagad si Vice Governor Jeffrey Ferrer, kag subong sa kaupod ko si Board Andrew Montelibano Guapito. Naku, baw. Guapito man, Vice. Mayong aura mo subong. Ako guapito, ikaw guwapo ah. Dariwat, mayong aga, no? Pariboy, mayong agawan. Kag sa tanan, tada nga munog palamati ah. Sa bilog nga Negros Occidental. Kag sa tanan na makabati. Sa Worldwide. tanan niya makabati. Yes. Worldwide na lang, Pariboy, yes. in action man. Hari Good subong. morning sa aton nga mga naga-monitor dila sa Transistor Radio, sa Facebook, mga aga sa inyo tanan. Welcome diri sa Vice Gov in Action. So, antes sa magsugod ko, Vice, di na lang Nabalo po. ka na na, Parang Pariboy. rektaon ko na lang. Rektahan na lang. Sige, so, in the name of the Father, Son, Holy Spirit, Amen. Salamat, Lord, for this time. Again, ginatag mo sa amon, nga makapangalagad kita sa aton nga pumuluyo pagi sa aton sining nga programa. Kag kabay patagama kami sang kaalam, nga maka-impart kami sa impormasyon nga kinanglanon sa aton nga mga pumuluyo, especially diri sa probinsya sang Negros Occidental. Tanan ni ginapanganamon sa imo sa ngalan ni Kristo Jesus nga imo nagaamon Ginoo. Amen. Amen. Okay. Bawo kayo na, Okay. Pariboy, antes ko magkadto di. May migo gid ko. Nga nagasiling gaimbitar. Nya pare basi makaagi ka diya. Gala. Ara sa iya nga kapihan, gwapo gali dang kapihan niya sa tubangan sang ano na PNB. Okay. Oo, arada. GNJ? GNJ nga, GNJ. Parirek, may nga agad Ang GNJ ko rin, go nang go bla. Go nang go lang. okay. No, na. Ito. Ato kami ito nagligan ng gabi. Ay, Kag ma-celebrate na sila sang ilang second anniversary next week. So kung namo dugay na nagali. Dugay, ang ma iyang second lugar. year na. Kita na itatutuson si Mana. I-text ka lang na ni Pariboy Rek. Oh, sige. Kay ma-anniversaryo siya. Oo. GNG. GNG. Go and go. Go and go gali na. Okay, tumayo man. Okay, ko to kay ginapaubray subong. Oo. May nanda nga lugar. Parado gid siya gali for next week Oo. yung second anniversary ha. Yes. Congratulations pare ah. Anong sabor sa kape naman? Pwerte. Siling mo daw. Dire ka lang yung kape. Mag-inom ka daw, malipatan mo. Yeah, actually daw, di ko makambal sa sabor sa kape. Kaya usually kadto ko na gabi mo. Gali. Sabor sa beer. Oo. Ano, Resto bar na siya. Resto bar. Resto bar na. Di may tequila to? Order ta. Ano kasi bolo Dito nyo lang rim. No? maganda pa ang sa iya nga commitment ka tequila Dito na lang gali. Dito na lang. Saan na? Sa daw bis pla mo. Siningawi, be? Oo. Maganda pa sa Kung wala ta ubra. Oo. Sinidulong ta. Todum dumako, be, Pariboy. Oo, i-remind ta ka. Pag-iyog lang. No Okay. problem. Sige Sige, mayong agalanda kay Marino naman Okay, now si babago ko lang nakuha si board member Andro no nakibot sa sang data kay datos din no. Pagtugang ko, Steve. Hindi ta giniya pare pag ano ya Pariboy Boy Andro, hindi ta pag idula sa programa ta ang pag-remind sang
protocol kag Protocol, update sang nagakatabo subong sa aton nga nasyon. So te araw Pinakataas na to nimo in a day. 26,000 26,000. 303 ang positive. nga kaso. Kagapon lang na. Isa lang nakadlaw. Isa lang nakadlaw. 26,000 di balo ka, may nakita kong isa ka doktor bala sa Facebook man nga naghambal. Nga isa sang rason sini magluwas sabi sa Delta variant, yung Delta variant is also one of the reasons mo nga kay ti pertine ka infectious mo. Kung isa pagit sa rason nga nakita pagit sa isa nga doktor nga gusto ko man i-share. Ini nakapabakuna na blamod. No nagasalig na nya bakunahan na kuya. Na bakunahan na kuya. Mga misinformation nila on their part nga abin lang na bakunahan na sila, safe na sila. Nga dapat dumdumon tagin nga bisan na bakunahan na kita. Ako fully vaccinated na ko mo. Pero gandam ko gyapon kay bisan na bakunahan ka na, pwede ka gyapon malatnan. Kag pwede ka makalaton. Pwede ka makalaton. Gina-discuss na di ka ginpabalo na antis pa pag sugod sa programa ta nga maski na bakunahan ka na hindi pwede man niya hindi ka malatnan. That's why ang paghalong aragyapon kag hindi man siling hindi ka makalaton. Makalaton ka gyapon. Pero ang advantage lang sa nabakunahan nga hindi iya ang severe ang mataman. Amo na siya ang dumdumon. Kag Brad, How much more pagid ang way mabakunahan? Now subong daw nakita tang isa ka orphanage to kabataan naman. halos ubos. Sang una pag start ni sang pandemic ang Kabataan gasiling man, itang kabataan hindi na maduktan kay grabe ang ila ng immune system. Amo na Sa gani. subong gali sila na ang kalatnan kag makalato naman. Kag Brad, klaro gid na alin sang sugod. No? Nga remind agin ang pumuluyo. Halin sang sugod na pag-ubra kag pagwa sang bakuna. Ginadmiter gid na sang tanan nga pharmaceutical. Nga hindi na iya 100% effective. Kaya wala man sa Ang bakuna. efficacy rate. So therefore, Hindi bla. so therefore sa gusto ta kung sa hindi, maskin may bakuna na kita, the chances na makalaton kita kag malatnan kita, ara gid sa gapon. Ang galing, amo na blambal ni brother ta Vice Gov nga ba kung may bakuna kita kag magmasakit, hindi lang kita matamaan. Hindi kita matamaan. Correct. But still, kung malason ka, Tamaan ka gid. matamaan kita. Kag dason Board Andro Pariboy, grabe na gid ang bilis ang subong bulongs na. Ang tulisi sumab subong pila na last time to 25 lang subong 70 grabe. Ha? 70 na. Inang one shot lang akong sibir na. Ang imong igo sa imo mo nang Sa pinaka pag-igo sa kung 35 na sa? 70 na subong. 35 na iya, charge pa na iya sa hospital, may patong da. Pero kung sa market, nga gid yang selling price subong niya 70, way pa na 70 na daya subong? iya sa Ang hospital. ano na sa kaning ala niya tulis ano na? Tusili sumab. Tulisi Subong may bago. Daw may bago nga brand eh. Bibas sumab. Mayara Bibas sa si kuno sumab. double brato sa kuno. Bibas si sumab. Pariyo mang gyapon. Mga 45 kuno. Oo, muna. 45. Tiyamak mo. Sus. Amo na makasalbar kung mag Doon na takpan ka lang kapatay, ay alize lang yung Amo gani na kita Bibas gani. si sumab. Kita gani nga mga pumuluyo, bla ordinary nga pumuluyo. Si Vice Governor gani na mahalan na how much more kita mo na. Hindi, paramdaman lang pariboy Kung 45,000, Brad. Realidad, nagilang naman ang ato na mo. Kung 45,000, kag simple laborer ka, Grabe. simple employee, kag obra, kasweldo ka 390 pesos a day. Minimum wage Yan, no? sabi. Di mo na pa. Para makabakal ka na, apat ka bulan. Di mo na kwa. Nasweldo mo. Imaginable. Inaway ka na kaon. That's why, tani, sa tanan na fully vaccinated, we still have to cooperate. Tanan gid kooperar gid kita. Ang isa pa nga kung ina-emphasize pagid nga you should remember pag himo ni sang bakuna way pa niya ang Delta variant. Huwag pa. Way pa niya ang Delta variant kaya pag himo sa Sige, bakuna. ginadmitter na nila, pariboy. Huwag man. Mga Delta, may ano pag itong lately itong Lambda. Damo, mga theta Pero pa na. di pariboy, nagambal na sila nga. Sa Delta variant, more or less, manaog another 30% ang efficacy rate sa imo vaccine, which is, kita mo na naog. So, mas susceptible ka sa malatnan ka sina. Hindi bla? Okay. So,
tanawan sa mong gabi, na-interview ko gabi, Vice Gov, si Dr. Julius Drilon, sa Corazon Locsin. Nga sila kanina, nagabato, why na sila lugar? Why na lugar ang aton mga ospital? Why na ang mag-COVID patient ka? Abid siya daw extreme cases na ged. Dra ka lang yan sa emergency room, anay, tiner. Why na sila lugar? Why na puno tanan puno ng na? ospital, grabe. Oo, hindi pa tayo mag-andam. Kagabi daw gusto may buligan tani ko kagabi pag yun ano pro daw gintawagan ko puno gintanan. Puno. Ayaw kuan ka. Muna nga subong daw okay na ang EOC sa Speaker of Bacolod. Hindi ginatawag lang naton nga home care management bala. Nga daklas balay mo i-manage ka lang sa hospital manage ni sa nga mga pasyente. Pero ang pinakagamay nga package sila 10,000 dayon mo. Pang requirement mo na dapat may oxygen ka, may pulse oximeter ka, may lugar ka to nga imo lang kwarto, imo lang banyo, hindi tanan na makasarang. May ara na nga mga packages subong mo sa mga ospital para nga i-manage kanila, pero pinakanubo 10,000. Grabe no. Why labot sa ibang Paano ka nila requirement? ma-manage karon kung kinalanon kaya i-inject bulong mga tos balay mo? Hindi basi kun ang May doktor, may mga nurses. Hindi man lang daw asymptomatic ka nga gina-home quarantine ka o gina-quarantine ka sa isa ka lugar. So vitamins lang na siguro part. Hindi, may kuwan sila, Vice, may aras lang, may doktor ginasign si mo, may May nurse. doktor gid. Oo, may Makatulog konbulong. sa balay mo? Oo, i-manage ka to nila. Para nga mag-decongest na bala ang mga ospital. Mayo man na idea po hindi lang tada. Di amo na gani gaga-careful kita kay para mo. Kag ang presyo sina galambot hasta 45,000 ha. Kag hindi niya na sa PhilHealth, hindi niya ma-wine sa PhilHealth na dala. Kagdason Out of your pocket or yung Grabe, pocket ginaya. Kagdason pa rin boy, prasini nga may gamay ka pa nga bata, magpositive ka, idalo na to sa quarantine area, quarantine site, abe. Grabe. Grabe, amo na gani nga, amo Ano ng ang sitwasyon kabudlay, dapat kita amalo kayo ning away sa COVID-19. Hindi ni away lang sa aton mo opisyal sa gobyerno mo. Hindi ni away lang sa mga IATF, away ni sa naton. Dapat cooperate gid kita. Kay linaway na gani ang mga doctors na kagay. Elevate na to. Kag sa ATF kay Secretary Rocky o makita taga. Elevate. Gitanay na sila te. Abi Balo ka, Brad, emotional lang tanan. Gani, grabe. Kaya Abi magpaiway na lang. Ting gusto sa mga Kainit, doktor. hindi na masulbar Gusto sa na mga doktor sa bangya, hard lockdown mo. Kay kapoy na sila kuno mo. Kapoy na sila. Pero, paring boya, gusto ko man na i-bring up, total ari na malandi. No biases to anybody. Kaya hindi ko nga gusto sang doktor hard lock up. Tani man sa aton bumuloyo, sa aton mga negosyante. Bilo ka, ang nagapugong man sa gobyerno, tas ang hard lockdown is because man ang situation taman eh. Kanuya. There are certain Ekonomiya, circumstances, tanan. no? Ti, In a way man na. kabudla, amo na kisabudlay, if you go left, tapat lang sa right. If you go right, tapat man lang sa left. Di anong win-win solution? Amo gani, Balance. So. amo na ang Should be balance. Pero ang akon sa mong nakita, ang ining ipatuman nga granular lockdown bala, mas pabor ko na sa granular lockdown mo. Nga kon sa amo nga area, dira ka lang lockdown. Hindi na pagsakupa tong iban nga wala sang cases. well, everything, Para nga ang iba niyang lugar, makakang continue with their economic activity. namin natilawan, no? Yung mo to kita Tama ko na. sa Good sa Tuesday. Let us see every solution no brata, but there has to be. Hindi na namin pwede nga buyan, there has to be a solution. And ako, kung makabati man ang aton mga doctors, nurses, frontliners, I am appealing as a government official. Please don't surrender. Amo man. Mo gina. No, our prayers, Lanon. no, Lanon our kami. prayers are always with you. Kabalo kami nga shadow kabudlay, shadow karisgo para sa inyo. Kulang benepisyo. Kailangan Gahambal, mo man lang nang ginapangayon. no, gahambal sila nga, Risgo eh. no? Risgo. Gahambal sila nga kapoy na sila, and we understand, but this is an abnormal situation that we are facing. Bear with us, bear with everybody, and please have the courage, yapon, na batuan tani, because once mag-give up sila ba, Tapos na, balda na ta. tapat na tatanan. Tuod lang, kung amo na matabog. So, tsakto ginakapanawagan ni mo board. Ako may isa ako ka senador nga na-interview nga amo na panawagan niya. In spite sa sining problema na sa mga
mga benepisyo lang daw hindi mahatag. Yeah, but please continue lang. Hindi lang mass resignation, hindi lang mo mag-resign, hindi lang mag-surrender. Last month pa ni there's a mass resignation naman natin. Hindi lang ka mo mag-surrender. Ilan lang. Pero kuno sa aton sa probinsya wala man kuno asa kamo sina nga But sitwasyon. once it starts, ma-domino effect na eh. So, pliyog lang, no? Eh, may association Oo. Hilog man nga Pilipinas, pero should be a good benefits man kung may ginatag kay because hazard na subuang nila. May ara ganito nga kilala ko man sa Manila na vaccine man siya ya ang iya nga mother kag siya nagpositive pagid. Grabe. Mga na, hindi ta na madula. So, continue lang tagyapon sa panawagan Nurse ta. Nurse. Continue lang tagyapon sa panawagan ta sa tao nga observe tagid ang aton nga protocol. Hindi tagid sulit-sulit na kita do uli ano na tagan sa sulit-sulit sinamo na. Ang dayop, may tsindihan sa pumuluyo na nga mga doctors are very small in numbers. If they give up, sino na lang matubang sa pumuluyo? So, please, to make our doctor stronger, let it come from our people nga hindi ta magpogtas. Para makita man sa doktor nga kung gakooperar kita kag magmasakit yapon, ang doktor ara na. Pero kung gapakita taway dalabot, amo na bala, kadismaya man sila. So, Tapos mas mapati kita Di sa mga kag dason, doktor. ang ilaya ginabasihan ang damo na nga cases That's why ka-alarming sa ila. Hindi man na sila kagiyugid tanan. Especially nga magatubang kay mahiyara gina nga positive ka. Kay na si Dr. Ibanez na interview ko na, mo nang balya. Nya ka minsan ko na ba si next week masira ko anay. Kay ko sa klinik kay kalutsan siya mo. No. Kalutsan siya nga pag-abot gila pagtubang niya gaubuga mo na. Kay may ang problema man sa iba High naton. risk man na ang migo ta. Oo, ang iba na problema sa iba naton nga mga kauturan nga hindi bala mag-ako, Amo? hindi honest. Hindi sang ilang nga matuntun nga sitwasyon sa lawas. Di makadtos lang sa klinik. Pri prasini kun may masakit ka, way man kuya ano sa migo tani nga Doc Ibanez Pero do gaayo ka magstorya siya kay grabing iya nga. Oo. Ang will nga ma-survive mo na iya, maayo ka mo sina. Daw kaayo man niya klase doktor ni, especially ang iya advokasya subong focus Focus pandemic. is oo, mga healthy. Kay sila ko dok niya waay na partner niya nagmahal nagid subong ang tulisizumab. Niya pero may bag-o nga amo man nagyapon because tulisizumab is a generic name no. Niya may bag-o niya mo ning bevacizumab. Bago. Pareho man nagyapon. Sige, inano niya ang presyon niya mas bulubarato. Mas bulubarato. Grabe. Kagdason liko anong application ni Duki niya gina-include sa gali na dextrose. Dextrose, okay. Pero hindi, okay lang na yan, mga mo na. ginasamo. Ang imo yung Brad, amo na. Amo na, ginasamo nila na sa imo dextrose Oo. para ang pagsulod sa lawas mo gradual. Hindi yan na straight ni inject. Pero mahal na siya, bro. Ang stock siya hindi pa sigurado, Ay, hindi ha? pagit sigurado. Kita mo pag-abot ko no si man. Doc Ibanez man no gid sa ako ubos dayon. Tungod, ubos dayon tungod sa kadamo sa pasyente. Ang tocilizumabia gina gid sa Amerika subong kay kinahanglanon gito. Kada mo damo sang severe to nga amon ang bulong. So hindi kadabot di sa aton. Ubos gid dayon. Ako, while sa politika, no? Ining nakita ko na one time si Isko Moreno, blang sila nga, imbis makalta facial kag face mask, makalta sang tulisizumab na kag remdesivir. Mo gid. Bulong baklon ta. Nasilin ko daw, may punto man. May punto man siya. Buti anon mo kay na purchase na. Pila bili to? Pariboy. Face mask ka facial. So, nagaling magbakal, mahal pagid man mo. Sang una. Hindi, in fairness, sabi. Oo. Although ako kita ko man nga mahal ang pagbakal, pero do you remember, Vice Gov, board nga, pag start grade, sobray sa kalibo na ang box ang face mask. Subong tayo may tagdubinta, makuha mo na lang na subong ko, 40 gani. So, una, sobray sa kalibo, isa lang ka box. Mahal gid man sa pagsugod mo. Negosyante Di lang ko dahil magmintar. Problem na siguro suliton tara sa aton nga mga action bala. Kuan lang kita. Pila ka tao na nagyan.
Dumduman ko na sa una do, hindi ko kabakal sa face mask kay sobra sa kalibong sa kabak sa 50 bilog na. Subong mo tag sa kuano tag 90 na lang may 40 ganay makabakal ka na 40 eh. Pila to tuares ang face mask sa karuta? 5 pesos? Lima. Sa mo na, oh. Mag 50 na sa kabilong, hindi 250. Sa nasa SM mo, tag nabintam na nang sa kabak, 50 na kabilong. Dres talom na mo tag shin. Pulo ka piso sa Face shield. Oh. Pero pag sugod sina pila lang face shield. 200, 150. Mahal gid man sa una. Justifiable. Sa una mahal gid man. Ma-justify. Ay, hindi lang to justifiable kay ginatag mo sa kompanya nga kung nagamay ang kapital. Ay, Anyway, siguro mamangkot ko sa inyo Blabais kay daw na pangita kamo to namon pag abot ni Hedelin Diaz. ay uuway kami di pare boys ang Friday. Kamo ni Vice Gob do. Kamo Ni ni Gob. Ni Gob. San Carlos. Ara kami San Carlos kay daw may invitation to samon. No. Kag tutuod politika ang strong machinery sang first district nag-endorse sa amo ni Gobernador Bong. Okay. First district Endorsement of support. meaning San Carlos, Calatrava, Don Salvador, Don Salvador kag Escalante. Escalante, Tubuso ya. Amo ning pinakanami ning pamangkot imo pare boy kay very professional ang himo nga since nga ako ari ko sa Onega. We have also candidates sa Tubuso. Si Gob may araman, mo ginpaiway. Okay. Hindi lang kay ti lain man ang i-endorse. So ti man kanya-kanya sinakay ti ako I will support we will support the party. We will support the wife of Mayor Hawoko, Richard. Sa Onega na ya. Sa Onega na Onega na ya. Ti daw may ara man niya ang love dito nga kandidato. So kita mo ay So sila to daw libre suna to dito. hindi man no libre suna magsiling ta libre suna why tiya support ini siling ko madjong lang tada. Gob. Ano ba isa ka pamilya blaga friendly hampang da sang ilang gina ti gabet sila dati siling ko madjong lang ta. Pinamilya. Pinamilya. Ari di ang suportaho namon si Mayor Richard. May ara man da sila nga kandidato man. So, respetado ang desisyon kada isa. Kita mo daw, hindi lang. Nanggambal gid si Gob. Dito ka nami, bala. Nga... Ate, oo. Kahit si Mayor Richard, gin kuno-kuno man gani. Uy, gigok balo, kuno-kuno man to nga madlagan. Bay, lingko ba Uy, baka bugin pili nga, isa lang may katinais na. Kag, believe ako kay Mayor Richard, with that issue, nagpagwa siya sang statement niya, he will support also Governor Bong Lacson. Okay. And Vice Governor. Given naman na yan. So in effect, bilog nga first district ang ilang commitment kag pledge of support ara sa kay Gob kag sa kay mo. So meaning makita mo daw bilog nga first district. Ano ka brad mo ginaya? Di naman niya, no problem naman na niya ang sa DSB kay ti ang mayor da subong kag ang vice mayor mga councilor na ti si Mayor Mac kadaan do manghod ko lang na. So daw nag-isa na this political May mga iba lang ng areas manggid na hindi tama kay ti may personal may ara may mga duwa ka areas pero di daw okay man tanana. Puti ba sa importante nga ang Onega aglab nagupod gid para kay Tapos Vice Gob kay Gob. ang second district na mapagwa naman na sa mga statements ati ang situation sa second district more na daya sa Onega Onega country ginada. Okay, tungod kay former Gob na sa unang lugar Love because raman daya si former congressman. Ang port ya brad. Love na ginaya. Love na ginadaya. Purely Onega. Ang fourth district ti imo na ginaya. Ti pariboy ang imo man na gurong fifth ya.
Ang fifth dati. Ati, bilin na lang Tita Marilo da. Okay, Pero yun. hindi Yan, marilo na nga kuha natin. Pero ang suporta sa mga mayors dado ara man gyapon kay Ara tanan. Oo, ara gyapon, no. Laban na Onega eh. Oo, kag may mga gatulutayada man na Sa puti. Castillana, Moises Padilla, Isabela. Isabela. Love na ang mayor day. Si Mayor Irene. Irene, Puti isa magyapon. Nigarano. Hindi, Binalbagan, Imamaylan. Oo. Muna yung mga apat Puro na- area. puro na flood Onega. COVID. Oo, Onega. Mayor Pareho. Thompson, si former Congressman Bebot. Mirasol, si Mayor. Kag, Sa fifth yati, Alvarez country six, naman. sa natin. six. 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 Yeah, Six. six. Alvarez na Sa Icol, Bares na yan. Psycho Alvarez na daya. Medyo panoktok man tadana ya. Ano na yung guwa sinay. Oo. Sa 6th district daw duwa ka banwa na da ang graduating ng mga mayors, no? Kanduni kag Isabela. Nang Inubaan. I Yeah. think, yeah. So, Tando ni. graduating ng mga mayors na, no? Ati may mga kandidato naman na da mabulos ah. May nakita naman kami gani nga nagapagwan-guwan Sadya ng naman mga kandidato. Balok ang politika daw kasadya man sinikon na basta kwan lang daw taas lang high level lang ang pamulitika. Sadya ni siya bro, no? Hindi lang ta Walang magkakto sa personalay, walang ta laro, sa personalities. Sadya ni ang Personal, ay politika. trabaho lang. Ay, hindi kipagtapos politikas pa kanan, maluwat mo. Oo. Ako na board na ginahambal ko ulit sa una sa mga kilala ko ng mga supporters bla. Hindi ka mo da magpanginmatay ka maglinaway da. Kag at the end of the day, ang inyo nga ginaawayan, gamay miguhay mo lang to sila iya. Amo gid. Sige ka tayo isang patay-patay, ngita ka da kontra, nga supporter ka malang. Butuha lang ang imo yang kung sinong siya mo pa minsan na makapaayos ang lugar niyo. Butuha lang siya yan. Hindi ka nang maway. makapastorya. Hindi mo ikaw ang ganing kandidato, ikaw gijalas. Galing balo. Balo ka mo nang kapasadya sa politika, pariboy. Ang Miron. Ang meron. Manari na di kaguluha ang mga political analyst kag mga Ati. mga analysis paralysis aron. Kadto to subong kapihan kung mas hindi nga banwa kag syudad kay Pio lang niya. Og isa may maduhol la suglano naling ko iya sa barbero naman ang istorya ba ilanda. So hindi ko magkomentar anyway until nga maka-file siya. Amo man ang Amo na gid lang na. Mapa-file anay ahoy Pag-file mo maka-withdraw kapag ani. So kana anay nga maka-file way pag iba gani way pag gani naka-file do mo tiyago do mapatay na. Hindi ang iban way pag gani naka-file ang kandidato ya pa tiyago niya daw daog na ni way pag gani ka-file daog na. Pailan nyo lang bala na iway pag-ani ka file eh. So amo ni subong Pagdason pariboy ang iban nga ganahan na way pagapakita bidra pala mismo mabalaan mo na ako na anong karakter ina. Kung may plano ka singgit ka na subong. amo na nga 2 weeks na lang. amo na kon ba sige nambal bisa sa programa Wa ko. ka na madlagan Kung ka. desidido Ano ka, pang kag ginahulat sincero mo? ka, ano pang ginahulat mo yan nga panago ka na? Oh, kid. Ano pang ginahulat mo para mabalance ang kabilugan kung ano ka ang advokasya mo o kung ano ang intensyon mo. Correct. Oo, ti. Sus kadamo-damo sang gambal nga ti mapile ka niya hindi. Wa ka na. Kita brad din taya. Ha? Dintang duwas ni. Ti drama tagyapon. Amo gidi. Oo. Kag iba na Simple lang gid sina kuya iwaragwag ko na di kaghambal ko subong magadlagan kuya gyapon. Vice Governor, suportahan ko si Bong Lacson. That's it. Kag Simple. ang mga board member nga arado subong. Amo gida. Kag brad daw ka lipay man tada daw ka okay man sapon. Ay, balo ka ga obra man lang tadaya kung Mo ano gani. para sa probinsya. Amo gani kay sa sinigani nga term niyo do way ko bati nga magilinaway da sa bisan sa board naton do way no do way Balo ka. Balo ka may leader kay mga bakod na. Do magsaka ang tingog ya dyan ay kabalad. Hindi man na guro kilanlan. Lain sa una nga Magtaas dang tingog kabalo ko ya pero hindi pangakig. Kinadlawan na kag kaya dumduma ko sa mga chimpo yang Why not? paglinaway ang board sa mga board member sa una. Basta nga gaakyat-anay. Oo, na. balo ka pariboy ano Obsolete na nga gawi. Dara mo na makita na may unity kami. Oo. In spite we are not on the same political alliance,
Pero may respeto kami sa isa-isa. Kag Manang manami. ginhandom na mo na mag-isa, ti subong ara gid. Kita mo kay wala away kundi nag-isa. Okay. Manang, Ang harmony dira kay once nga there is harmony, makaubra ka mo tanan, Makaubra ka mo makapaminsan mayo. ka mo mayo, pro kon ara daw. Pero kung may away ka mo, paminsan mo na kung paano ka makaway mo. Manggus up ka dati, way ka ga paminsan mayo kung gisa wala. Hindi na paminsan mo kung paano ka makabalos. Oo. May high blood ka da karon. Nagplamula ka da kundi tinawagan da pa kasang doktor da. Kuya na BP ni. Pero wala eh kay because nakita sa mga board member nga ang proposal kag ang agenda gasulod sa amon para sa probinsya kag para sa Negros Occidental. Manang nami working together towards sa among sinang goal lang ang atong pumuluyo nga serbisyohan tas ang mayo bla. There's no need nga magsinggitanay da kag magpakita and then after that ano pagkagwa sa gwa to yaw danay kita mo sa tao pud kamo pangapi upod kamo kaon ti kundi tarsuta da kag bla. Why na there's no reason nga mag-amusin na. Pero amo na sa Nag-away. vice no. I mean kundi ang first district nag-endorse na halos masiling naton guro halos tanan na sa sa first district. So ang mga ibang nga district I think the same thing will happen. Well, sa nagligad kasi mana may ara nga individual nga mga mayors nag pledge sa kay governor kag sa vice governor nga mag-support. Sining ko to katemprano pa sa although I don't know if kontemprano pa ina. Pero ano man may gina-perceive nga kontraho Daway man ko kabalo gani. daw Ati kung may ara man gid ti respetahon ta pariboy. sa bagay man. O sa subong daway man nga deklarar gid. Why mangkuton mo daw in due time ko no anong in due time. Pero kuya pariboy, why man sana no. Budlay man guro maglagan ka gobernador nga why ka mayor ay. Budlay. Probinsya niya. Kabudlay ka, budlay. Guro sa isa ka syudad or munisipalidad na may 20 ka kapitan, may 4-5 ka, mayo pa na. Pero nang mambal kaya bilog gid ya nga ni Negros Bay. Why ka mayor? Do ka budlay niya kiti hindi na binaranggay mo. Hindi niya pinamilya. O ka budlambot lang. Ay, budlay. Sobra na gid na guro. Reality sa politika, ati, amo na eh. Tanawon ng realidad sa politika, amo na eh. Kaga kuya gapati, kuya pariboy nga the first 3 years yang pagserbisyo namon dira. Upod kay Vice Gov, upod kay Gov, kag upod sa mga board member namon da. Wala nyo pa yan nakita ang amon 100% potential. Because we were restricted by COVID mo. Correct. So, Correct. inayaprang kahanay ng isurya. Pero sa kung damo po ko gusto imuon. Pero sa pag-start kid last year pariboy, may jutay man ta nga plupundo lang go. Atag tani bakal tani bugas distribute sa bilog na lang nga probinsya. Hindi na kuha na yung mga hatag ni sang mga plastic chair, mga TV, mga trapalda. Bakal tago bugas ha. Ara may pundo ka man gina-allocate da sa amon maski gamay lang nakagang sa imo pagid kun daw kulang-kulang. Te inimo ni Gob. Managan yan bal ko nga silinggo in fairness. Sa akong kopo, damo kami gusto imuon. Which was galing na restrict linggig kami sinisang COVID. So, kung wala guro ng COVID, ano pagkirahin ka sadya? No, Wala bala. correct. Siguro, no, damo pagid ang nahimo. Wala ang aton potential so when it comes to in everything. Whether it's cultural, whether it's ano. Imagine 2 years na ta wala panahad. Wala bala. So, ang abilidad sang sininga gobyerno, wala gid naton tourism Related. tourism related activities ta why na. So that is also promotion eh. Oh. And then economy na gasulod eh. Why gid sininga Investor, administrasyon tanan. makitang ang abilidad sa sininga administrasyon. But, sige lang. And then isa pa din la pariboy nga maglagan ka kung why ka malang padaog makita ng imo supporters. Oh. Ibutang mo man sa alang-alang. Muna nga sila, gani, tsakto na. Mabutang ka tuod sa alang-alang, mga supporters mo. Hindi niya... Mayo lang kung sa ulihi, kung mayo ka gid plus si leader,
Maski pierde ka, salumon mo sila. Nano nila. For 3 years, o dagan ka naman after 3 years. Pero subong, kita mo, masupport siya, pero hindi, at the same time, siguro mga 70% man na nag-support gani kag nag-believe sa imo, pero hindi mo man pag-ibutang na sila sa Alang-alang. alang-alang. But brother, no, in spite na amo ni na agyanta, pasalamatan tagyapo ng aton provincial government, no, headed by Governor Bong, Vice Gov Jeff, no, nga, with all the challenges na gintubang for the past almost 2 years now, Ara gyapon. para di kitindog man ng gobyerno ta. Kung ano na pangayo, mahatag pa man kag tanan. So Nag-deliver pa man gyapon. congratulations to the team of Love Negros and Oniga for Negros Occidental. No? Inaya ko ya bow down to daya kay nga wala man ta natumba. Wala man ta no, in spite of Monica Budlay sa aton Balo agad. ka partner may ara man ta nga ginasunod especially nga that subong niya ang ara gid on the top gahatag sang mga decisions kung gisa ang IATF especially sa pandemic ta. So may ara kita nga mga guidelines kag mga rules nga sunod sa ila kung maghatag sila. Bisan kung isa do balingag pa. Kung isa balingag man ni sa aton buti way Dapat kamay sundon mo. gyapon. Sundong gyapon. No parehas na ni Vlog hambal ka pare nga nanay Ano, kag tatay mo lang sugo nga maski sala sundon mo gid kay ako niya. Ang ruling sang Comelec na subong sa kampanyanay tanawa. Kabudlay kayo. Kadto kas barangay kinahanglan by schedule kamo, hindi kamo magdungan. Paswab kamo anay, upod mo tatlo lang, mag house to house ka daw ay nagani ialaw. I don't know, basta mag finality. Budlay na brad. Budlay gamak mo. Subong pandemic, libot-libot ka da. What if karon kun ikaw ya positive ang career pang lockdown mo ang isa ka komunidad. Ay. Budlay man magkampanya ka na no sa dito sa babaw sa bukid-bukid to way man to Zoom. To signal ano. Dako ni nga pud kabudlayan subong ta mo na kon amo kanina kon mag-intra kasi ni subong preparado kan ni subong sa mga kuan mga restrictions. Ti kabudlay. Amo gid. Mga restrictions da karon ti mano kada. Dili na lang tas kanginan pariboyo. Yan siling sa chat ni nga taga-radios ni ko kay ang mga kandidato hindi mayo So makalibot. pariboy way namon ginausarya sa kampanya. Maski magsugod kampanya ya mapati kami ya kun pila ka days da basi pag-file namon way na kami sa kanginan. Ambot kung i-allowed na o kung campaign period lang. Sa hapon pag hindi brad. Dali naman lang kami dire. Oo, kita mo. Hidlaw-hidlawon man ni Samon pariboy. Pero pag insindi ko siya na Campaign upon period. filing, iway pa na sa campaign period. Lagi na kay... Sigurado ka pariboy. muna siya. Ma-disqualify kami ni pariboy mo chimo ha. Daw last time to daw, I think siguro no. Maka-on air ka na until pag-start kids ang campaign period. Okay, daw. tanawon Manila kung nagakampanya ta di, way man taga siling Why man di ginagamit para way taman ni ginagamit. Mo ganina may arrangement ta di kung advocacy ya party sa situation subong kay kita ang incumbent dira kag si Gob incumbent man pwede kaya kapagwa di sang imo programa. No, pwede gid jay. Kay kinanglan ang mga tao nga iban way makabalo sa nga especially bala sa mga malayo ulugan makabalo kuno ginahimo sa atong provincial government mo. Oh, good. Sansa. Kag hindi lang para mabalo sa ila kung ano ang ginahimo sa provincial government, kundi makapabalo man sa ila kung ano ang ila ma-avail from the provincial government. Mas lakbalo lang may ma-avail gali sila sa ngamos na. Oh, good. Diba? Oo, para niya sa ila. Mga programa nga available para sa ila nga way lakbalo. So sa sininga programa kundi kabalo sila. No, informative makahatag kita information kag dasunti kung may mga problema da pero sina nga may ga text sa aton may diri gina ano taman may gilanlanon sa hindi taman na makomodar tanan po sa jutay nga butang makakolekta. Amo. Wala na. Amo na ang emphasize naman pala nga hindi tanan nga problema masolbar. Tayo pro base gadulot man ah. Ikaw yung si board Si Board Android alignment Ikaw na yung jutay. vice nagambal ka na yung categorically nagambal ka ng madlagan kaya pun vice mayor suporta ka kay Masigay pa ni Pio Are para mo magano niya. ko sa galing man kaya board ya. Ako yan, no, as I have said, alin sa una, nagambal ko yung mabilin ko as board member. Okay. Mupod ko yan kay Vice, kay Gob Danay sa... Nakilanlanon kada yan namon ah. Mupod ko da, no? Amo man ginahambal ko sa isa ka kumpare, may ara man sa iyang decision nga iya.
respetaron ko na Oh, parigid. Pero sa tutuod lang gid kinahanglanon ka namon diri atani diri sa probinsya because pagsuportar sang programa kag kinahanglanon naman programa kag mga proyekto da ni Gob sa council kinahanglanon ta na. Respetaron tang desisyon. May na pariboyin mangkot mo ko way natupatay pa mangkot sa mursa ko nung luganong ko. Nay ka nga mursya gid nang hina. Di kay Brad nagwa mayor kada nagwa na to ng ligad nga si Mana. madlagan ka no, madlagan ka mayor. Kumadlagan ko mayor. Issue. Ang isyo, no? Ang akon lang gid no ay sa very simple and kani mabatian sa Morsano no. Sa kay Mayor Jerry kag kung sino man makontra, let the people choose kung sinong ila, no? Kay pero kung ako yung makuton yun makontra sa inyo, Hindi kaya maglagan. nagambal ko, nagpromise ko. Kinahanglanon ka diyan namo ni Kag Gugo. nagambal ko yung diri ko. Oo. Basi suli Mayor Jerry kabati ka na. Sus. Hindi maglagan si Board Andro dahil. Basi suli mablisingan kung malagpatan niya kag magambal sila mataas-taas ko sa probinsya basi inyo sabi. Wala. Ni pero tod man. And kuya I have said I don't want to disturb ang grupo, ang loyalty taman sa aton nga Lab Negros. No? Isa pa Ang mga leaders da sa 3rd District, da si Kong Alberas, Kong Kiko. Amo na gani ang barko, siling ko, sus- Very supportive man sila sa aton. Cinco Diyos ko, alang-alang pagaan ko gidalibog si partner ko Albi o si partner ko Kiko. Hindi kini matabo. Kung problema sa 2nd District, da mga Maranyon, istorya unta. First District, da si Gubong kag si Kong Jingo. Muna na subong ang ginatanaw ta. Sa 4th District, dang boss and Speaker of the House ko. Di mo malaman. Kaya tutuo Hindi nga Speaker of the House. Sa 5th District, da si Congresswoman Arroyo. Siya mas... Iya na, arigluhon, yan na. Kaga kuya Sa partner. 6th District to, man mga Alvarez, Psycho to. Ito man partner, no? It's still 3 weeks to go to decide. With this pandemic that is happening, until now we have to accept na we are not solving this pandemic. Wala. At a certain pila ba 30% pa lang tagani wasi wala pa gani. Gani. And this election, no? Hindi nga election, it will be very hard. Mo na ginambal nila pare nga hindi tanay bala magpolitika. Oo. Serbisyo tanay. Kung tatong tan- yaga serbisyo ta sa subong ara na yaga. Abi panawagan support do ta. Brad, no? Sa Pero tanan. kung politika pabalo na kamo. Brad, hindi panawagan na lang ibi. Oo. Wala man siling hindi ta gusto na way may makontra sa aton o challenge, but Ako yun. sa kabudlay sa pandemic, abi kundo wala naman lang ginisi na mukay, abi paiway ka mo sa katatlo ka tuig, be. Na magtawhay ni, no, patawayon tang pandemic, Ako be. ya partner, 30 anyos na kuya sa serbisyo publiko. Basta eleksyon niya gina-program ko na iya. Na may kontra, gid. Consider kuya may kontra. Muna ya. I-kondisyon mo na yung mind mo da. May kontra. Sa bagay. Sila. Kay may ara yang base kung hindi man niya kauyon sang imo yang performance dira. Pero hindi man siya majority. So base nagtulog lang siya kag pagbugtaw yan yung lagan. Kontro ko ng pagdalagan tala personal na gid lang na Amo gani daw ay. No. That's why amo na gani makutonta makita abi deklarar na kamo subong sang intensyon nyo para mabalance ang kabilugan. Kung ano ang inyo. Why niya siling bilog nga may plano nga maglagan sa 2022 Pabalo na election. kamo? Pabalo na kamo. Ano pang hali mo? 2 weeks na lang mo. Oo man, October 1 to Hali pa 8. ninyo tago-tago da nga singgita na kamo da nga daan bala. Kay basi kung daw mayo ka pa sa incumbent da. Kundi masiling ta sige. Hindi man niya gira yung surprise attack. Oo, ano niya man. Correct. Balo na kamo Anyway, Brad, imo oras. Umigo ta Alex Montesa gidayon ang una ko. Pare boy basi may text da sa imo abi kay may mga fans kagid ya. Open ko pang akon nga. Hari Brad, unahan ko lang rin jutay. Okay. Migo mo pilimon, way linya ho. Ano? Yan, liog da remind kay Vice na karon ha kay nagambal gid siya. Remind ko sa kuno na may... Ikaw na nakabaro. Anyway, Pilimon, Junior da. Oo. Good luck sa inyo. Daw nakibot ko sang pagsugid mo sa akon kung ano sa pagkondisyon. Amo gani. Bag-o ni Brad, 1 minute lang ni. Agali.
Saya basi bago na ni scientist ni nga akon migo. Daw sa piha kumatayan. Amo do nagpangduado. O sige lang, tanahon ta. Basi pala sa tanan mo nagbulang kun way pa kamoya kabalo. Ang akon niya bago conditioner kasi Pilimon. Oo. Magligo siya sang manok May ice 4 days pa. before. May ice pa yan. do hindi ko kabalo kung ano, good luck lang na si mo. Siya yaw, taga Alaska guro na. Sa Alaska, basi sa North Pole ni sa ginbata. Dito yan naging kuha. Ah, Mga anyway. style yan. Great lang talanta mga Sige, tao sa amigo Manokan, ta no? Kagisa ta kamigo man akon man suna tao mursa si Elro Villarosa nga hara naman sa Talisay kay Star. Ha? So Sige, agree. long time no see partner, ha? Mayong aga da sa inyo. Tanang kag sa liwat sa tanan niya taga sa distrito, ang inyo board member ka panamyaw gid sa inyo. Oh, sa liwat kag sa tanan man na Huwag taga natamyaw mo man na sila ya, permi. amo gani. Oh. Sige di tamyaw. Pari boy, may ara. Kung ning sulod sa ako, hindi ko no, dalom-dalom na niyo. Dalom na niti. Unahon ko gid unagi ni Perming Migota. Alex Montesa. Alex, mayong agada sa imo ang akon nga sister-in-law kay Sandra ga bamati man sila kay Michelle Binser. Good morning kay Naomi Day. Pukoda ari kagalis pakulod o kun lipat gi ko kay kasakuon. Sige lang. Kay Melchorita Ferrer, prima mayong mayong aga sa inyo tanan kay Lester Benitez. Good morning. Okay, wak sa Auckland. Okay, kay Lester. Aga. New Zealand na. Kano ni ano? Ni Congalbe. Sige lang. Kay Maricon Tiangson Tilanas kon mayong aga da sa inyo. Kay Suzette Alunan. Good morning. Kay Martin Aliling. Magandang umaga po. Magandang umaga rin. Okay. Okay, sa liwat regalo. Thank you gid sa inyo Vice Gomi nga regalo. Panyaga. Na Lex mas importante busog ka kag happy ka. Kag loyal ka man sa programa. Oo, kay Brad Dave Ferrer sa watching sa New York. Okay. And then kay Blessedly Shaton. Blessedly Shaton, have a blessed Sunday. Okay. Roberto Injape. Si Injape, Tony. Mga Sir Idol, si Tony Guro si Injape, policeman ni siya Guro. Okay, nakaginito sa aton to sa Mayong aga landa sir. Kay Bilma B, Ate B. Okay, have a blessed Sunday. Kay Ma'am Maninay Kabugwason, Rosemary Kabugwason, mayong aga landa. Okay. Kay Leda Zamora Yamagishi kag Mr. Ya. Okay. Sige pare Alexa. Kay Noel Amar. Okay. Dapat mga vaccine gid ta. Ti pa vaccine gid ikaw Maninay, na vaccine ka na Mrs. Kabugwason. Mas bagay Okay. Maki Angel. Kay Attorney Maki mayong aga landa attorney Melchor Rumbines. Okay, good morning. Pagawad. Okay. Okay, Paire, mayong aga landa. Stay safe. Kay Elmar Valenzuela, mayong ugto Vice, mayong ugto man ara sa Qatar. Okay, kay isa pagid. Kay Stephen Brad, kamusta ang libot-libot mo da? Kampanya tudo Anyway, kay sa akon nga magulang kay Brad Fred Ferrer. Good day, Brad. Okay. Kay RC Kuray. Good morning. Kuray, no? Sakto. Tani mga sirs wala lang patyanay. Baanay lang ba sobra pagi galing na. Kung magbaanay ka pagi kay sobra pagabuhi ganing patay dai. Sige mayo gani amos na. So Lex okay. Kay Doc Matt Mayo, okay, Minnesota. Gina-greet lang namon dahil. Okay. Kay si Vanessa na, kag si Dr. Matt Mayo. Matt Mayo. Okay. Kay Maridel Turner. Hindi kita mo matata. Siya from California, USA. Okay, mayong aga na. Okay, sa kaibigan ko kay Nida Orozco. Hi Nids. Kamusta ka na dyan? Okay, good morning lang. Margie
Abatayo Padilla. Oh, parinti ko mga Padilla ni Pariboy. Oo. Nagani nga JPF. Jeffrey Padilla Ferrer. Oo. Kami na kanday Robit. Kami kanday Sasya. Sasya. Oo. May dugo kami artista. Sige, galing kay Tig Silhalanda yan. Hindi ko napagdugangan mga Padilyada. Kaya diri lang ko sa Agent X44. Kay Tony Ferrer, kita mo to sa Tony Ferrer, kita ko to. Naka-white na yun. Oo, All white. Si Ilihan, okay, mayong agada, taga Villamonte. Kay Alan Louis Himotea. Alin. Gali, okay. Alin and company monitor kami di sa Linaon, Kawayan, mayong aga sa mga amigo tada sa Kawayan. Oo. Sa aton nga kapitan da sa isyu. Sa kay Kap isyu bla. Oo. Amigo ta. Kay SB Sami, Kapagustin. Kap Agustin, kay Esbilito. Parilito. Kita na ita sa 18 Abi mo, taga Kawayan kami, amon nga roots, ha? Ay gali. Oo, Kawayan kami. Ang father ko Amigo ta, taga Kawayan. Joji. Okay. Bantog. Happy Sunday. Oo, pare. Happy Sunday da. Diding Aluminto. Okay, mayong aga. Okay. And then Barrioga Ray, mayong Ugto Vice. Siyempre, Board Member Andrew Action Boy Duran, monitor kami di sa Barangay Pandanon DSB. Mayong aga. Ang taga DSB dira mayong ugto kag mayo manya panyaga sa inyo tanan. Malusot lang ko bala isa ka comment. Sige, sige. Basa ako lang isa ka comment. Bala ba iso? Oo. Friend ko ni siya from Thailand. Okay. Niya, namian ko bala tingog ni Vice Kuwi daw kabuot na klase tao. Pariboy. Tiyan nga comment. Okay. Si Elizabeth Lampreya dira sa Thailand. Okay, beta. May ugtolan da. Pag mabuot, ginasa. Lagi kami da sa Thailand. Daw muna da nga lugar ang ginambalan ko. Dason lusot ta Indonesia. Oh. Damo da Pinoy, damo ta da kilala. Okay, God bless lang da, beta. Thank you. Kagamot, brad, ano katuod? Na? Sa Thailand, kung nasubukon ka, bakal ka na vaccine over the counter, ha? Mot ko na nakatuod. Ay, gali. Tidri sa to. Over the counter ang vaccine? Puno. Daw i-allow na gani nila. Ay mo na kini hambal kung gani sa mga tao, mas ligo pa bakuna, nakamundi na pagulata nga baklon ng bakuna ka magbabakuna. Mugir, nga libre. Are libre subong. Okay, si Jinky. Ah, Yalagdon. Okay. Phoenix, Arizona na. Okay, ari siya. Mayong ugtolanda. Kaya Rona, Trava, Udnon, Action Boy, kag Vice Gob. Valladolid. Great happy birthday sa hinablos ko kay Ruchel Adlong. Okay, happy birthday, Shell. Ruchel. Hinigaran ni sila, Vice. Binigaran. Okay. Kaya Romulo Divinigracia. Good morning, Vice. Okay. Action watching Talisay. Mayong ugto dira sa mga abyanta sa Talisay. Okay. Tapos mga kapitan to. Sadya. Sige, liwaton to. Pilatos Lapulo ka kapitan sa taga Talisay. Ay. Sige lang kay paghatag ta, ubuson ko, balik ko man ang yapon. Pitos la. Okay, Okay, kaya isa. Sinapagid kay Christian Istama, okay, Christian, okay, kay Glory Jean. Si Christian ni anak ni Glory Jean eh. Okay, taga Carlota. And then kay Attorney Palik, good morning Landa. Good morning, Attorney Palik. Kay Nona Agravante Inday, mayong Landa, mayong ugto Ay gamonitor siya eh. Sige dai. Migo tanik. Okay. May aga. Nek chua, mayong agala na nek. Basiway kay moon, tukos bukid, ha? Okay, Rona Traba, Valladolid sir. Not Hinigaran. At Valladolid. Valladolid. Sige Nulain ako ng balgo. Still monitor sir, halin sang aga amo pa lang naka-live thanks gid. Okay. Kaya Nona. So may hara ka pa rin. Okay na, okay na ko. Si Gob, pamati man pero may guro mayong exercise ako. Gob. So, daw Pariboy may ara man. Daw. Kay ini daw na ubos lang ni siya. Dason diri sa akon. Kay
Hindi ko no true nga kabaligya no Ah, over the okay. counter sa Thailand Hindi ko no. Kaya mo man ang balita eh. Hindi ko no ambal sa frenta sa Thailand. Hindi Leah ko no. Okay. Section High School. Grabe. Sus, okay. Si Ana Sinoro dira sa La Carlota ginagreet ta man with the listener ta gina siya si no. Ana. Teacher na sa Vice ang si Ana Sinoro, teacher na siya. Oo, do may teacher kami daw kay Sir Fruity. Gamay pa ko sa Central. Upod ko May kuan naman na siya mo no. sa mga sigmaruans da San Enriqueo, Tamyaw. Teaching force ang Batuan Elementary School, Batuan Valladolid, under kay Ma'am Reggie Palma. Okay, for the Sigmaro, fight. Brad, sis, fight. Okay, support kami diri sa Barangay Tabaw, Baybay, San Enrique. Thank you. And then, bawa amigo ko, ako'y siya. Libot-libot na da, bra. Luta, counselor ako'y siya. So, di man maglibot, ilan na sulod ta protocol, pumain ni siya ga perform gini. Piparar nang imo mga bugas da. Kilo-kilo. Sige, sir ka. And then, kay yes, Via. Do hindi ko lang anay na di pag i-announce man natin biya may gintext man si Mayor Rex Landoon sa akon. Pero kung sino man ni siya, condolence lang da. Condolence Kaya, man. Anay ka? Si Sir Leo? Ano man? Doon nakibot ko. Sige, anon ko ni. Leo Sitson. Sige lang. I-confirm ko gid niya, anay. Anyway, so, Pariboy, may hara ka pa ba? Okay. Pariboy? Jay Medina na lang kag Jetro Alaban dira sa Kingdom of Saudi Arabia. Good morning. May 2 minutes pa ko no, gasin yes, pero may kantuan kami ni Board Andrew eh. Okay na? Ang masunod, ang aton nga amigo naman sa programa ni Kong Reg. Sa taya. Okay. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,